Da. Alai. Pagi ko duo pilihan, Da. Pilihan-pilihan apo? Mangasuah anak atau mambuek samba? Ndak ado den pilih, cek lah. Oh, ndak bisa doh mangasuah anak atau mambuek samba. Ndak ado den pilih, cek lah, den. Ndak bisa model tu doh, Da, karajo den banyak. Kini tu aturan baru di ateh rumah den, den mau mandanga. Baa dek itu pilihan lah, den. Mangasuah anak atau buek samba? Ndak ado pilihan nan lain, lai. Lai ado pilihan ciek lai, lai nio Da, pilihan katigo. Lai amuah. Yo, pilihan katigo tu. Angkek kaki Da dari siko pulang ka rumah amak Da. Baa dek tu lah, den. Capek. Barangkek kosong, jan dibaok a juo nan alah den balian dari ateh rumah ko, barangkek kini ka rumah amak Da, pailah. Tu pilihan katigonyo. Kalau ndak kamu Da manolong karajo den, pai barangkek kosong. Lah, ndak ado nan rancak pilihan, Yang. Ndak ado nan rancak, baa Uda tu nak mau nolong karajo den, nak mau mangasuah anak, Uda mambuek se Uda yang amuahnyo Da. Buek samba nak mau mangasuah anak, nak mau rancak barangkek se Uda lai. Kok bisa dek den sado mah. Lai balaki pi nolong karajo nak mau, mangambiak lo nyo. Pi ka barangkek kosong. Eh, si anak buek samba se. Jo den jan macam-macam lai Da, lai jadi dek Uda. Macam-macam Uda samo den barangkek kosong dek ko. Rancak pilihan nampak den. Cek jo mako cek den. Acok-acok dakek samo anak, nak ka manangih anak model tu doh.